Titi edisi amsani tongkosong tipra sal lukurok sal brum brum no Jwngjal kalalaja yang nasigina kahangke lama krei homa krei tongthai no krei obahaino koktuma sal brum brum kawi tongo social media ni bisingtui Titi edisi amsani tongkosong tipra sal lukurokni kepalni kothuma nokni siming mikhon gandri rojoi hati habo thangnabo lama sikrei lukurokni obahaino koktuma kasoi phekya 26 Asrambari constituency Baikhopjak Tulashikhor ati block ni bisingo klaijak Purba Ranagar edisi village Falka kamingni takhuk Naliya depromani nukhung belaikino hamya tai takhuk Naliya depromani nukhung hamyani siming rombui nukhungo bihik busa bebagno sak hamya busa khoroksa tongmabo khikorok bumu kokok tai busa khorok buribo theithangka tabuk bushala khoroksa khikorok bumu kokjak obahaino takhuk Naliya depromani kepalni kothoma nukhungni Jwngjal obahai kemung kalai tongo takhuk Naliya deproma mikhon gandri rujui hati habo thangoi phalai chai tongphano tongthai nok kaisa kaham nango hnoi oboni bisingtino takhuk Naliya deproma DM haba nokrogo thangoi kagoj jomari mani nokni tai Tulashikhor adi block rogo thangoi kagoj jomari mani tai jela sabodipoti ni thanibo thangoi jomari mani phiaba tabukbo mungsa koktuma krei nok demano maya takhuk Naliya deproma nokni bagui kagoj jomari phaidi hinai thangiri khebo tai aboni mungsa koktuma kifili sopaya takhuk Naliya deproma nok demano manja tai mungsa pano koktuma krei Titi edisi amsani tongkosong tipra sal lukurok sal brum brum de omo haike Jwngjal khaimang tonglang sinai bufuru Jwngjal yakak sino Titi edisi amsani tipra sal lukurok general amsai bai soi nei kahangke Titi edisi amsani tongkosong tipra sal lukurok belaikino bial bikha belaikino Jwngjal kalalai tango sal brum brum no yang general amsani wansa bosongni borokno nasigui nai kahangke borokni Jwngjal hini hinjakpano borokni tipra sarokni hai Jwngjal nukjakya phiaba tipra sarokni sobtheke Jwngjal nukjagui tongo Titi edisi amsayo Minister Montri MLA member chairman tongibo mungsa jaga samungo nangya omo hai je member chairman no thang sawibo mungsa koktuma krei obo hai nok huri jangnani nok hamya nuk tongbo hapangni bukhaktei nok rijagya takhuk Naliya deproma nainai di chini kokti bini mangphiliwo takhuk Naliya deproma tam sawai khana ka bini Jwngjalni kokno aga kani ni tong halok de daramung nini nok hok bobo hai nang sorkan hani sasan kan nok rok 상가 saga de 이거 설간테는 DM 오피스 본당 들고 소리가 딱 본당도 뭐야 이 감nok को भाई किसी से दा बाबू आनो क्या सुबह खा आkai आमो yang हरो बाबू की आमो सुबह ता के भाई किसी ना nok सरकाना खुब कोइ खा तानो nok खंसबर नै करे आनो बाबू आतिता आखानी बिहेबो रोगी याखं वाजाव ताहो वाजाव आतिखे चाइ तंगता यो काम बारे बि उनाइसिन दैसे लाता पटा अपटा nang busuk bisirong khamo haike je tongmani ओमा 15 বছর কাখনা 15 বছর ngen nang wai busuk saka je sarkar ni bukhaktei je ano nok khungsari de ni nang wai busuk saka na member chairman nong no ओमा 20 लाइन तंगलिया nang kagoj jamaro rikha कागज जमा दिखा wai busuk rikhna अब 10 বছর কাখনা kagoj jamano 10 বছর kakhna ए maya माइया nini bo panchat kala ni পঞ্চায়েত কি পূর্ব রাজনগর পঞ্চায়েত Tulashikhor adi block panchat nkai Purba Ranagar edisi village ta tongna na nini mung রাজনগর ফলকা বাড়িটা nini mung kai নলিয়া দেবরমা nini nukhungo khorok busuk tongsa nai আন হুন তাকে চাইজনা chaijona এ কনি কাই রহকা আহে কনি খরক বুড়ি ঠিকা khorok buri thikya 부산 기회 마서 시글라 퇴창고 파이제오이 지북서서 있다 지북서 퇴 अब सरके गरहन खैना अब खालालिया एखैको लामाना लामानि म लामा हिमनानि मेम्बर चेयरमैन साखा आन लामा किसा नखलाइबेका आं खायानो आन हाजे दे सामने अब खलाइबे लामा फटो खारियान eso अवस्था इको बलम बिसाय तंजा तांगै सैचु nung tam khoi sai tongja gemne इको यांखं ताखो वाबो याहाय निको जाहा बाजार तुलासियाव थांगोता आतो खैसाय तना त बाबो ngai nung sabo no kagoj jama rikha boro boro thang rikha
cái cả giờ giờ mà cái có giờ là so body nó đi khá SDM DM officer đi khá cái chuyện nào cái này có đi mua ta xin không aku pokok ta xem của mình bu hay không apa ta Mana berikha botam khai cái có PGB ni jago BJP ni bu Mana berikha Tahu ni nok dah cái máy aku ai kalau zaman kalau ni rang berikah rangha besar 20 taka 20 taka kalau zaman ni kagos jama likha mayako máy aku nang tam sana musong jawma hai ke kagos jama simna hari tongo kuri borok nok mayang tomani nok suyang tomani nok maya nang tam sana musong sarkar no akha na sarkar no ta so sana nok khungsa de jana ani ko tini bo problem karin no problem amna nang men nangman ke sarkar thai nok khungsa nango nang tai lamani ingtho taining thu nang kunun ni mungsa jungjalo nang nangjaya khotabuk nok nango nango nok mo nango ti bo nango lama mo nango ani ka mano kaithan nango kaithan bisingo tabo nok man khangkai tongani kaisa tong thai kisa aram ta nok khungsa mangara khai nini busa sakha menung khamale bahai sakham ye ko khiro mo ko jak tamasa tongo sakham ye ko tamo ko ko obahin tongo na obostha অবস্থা নি হামিয়া ingke nang takhok wawi abahikan sai tong jawtana mikon gandri phale 이거 때 마타 호tlang 것이 마냐 마해키야 마모 자오 takhok khungbusorok tak khungbusorok tlang thang angkai nang 호tlang 15 খান কোহর 10 খান কোহর 6 খান bosorok phalja বড় 600 টাকা তা 50 টাকা তা 이거 키로 본 লগং নাই যতন কোসু মাতিয়া অবস্থা নি ndo